Аҕыйах хонугунан республика үрдүнэн күһүҥҥү булт сезона саҕаланыаҕа. Мирнэй оройуонугар төннөр кустарга бултааһын көҥүл атырдьах ыйын тохсус күнүттэн саҕаланыаҕа. Көҥүл уонна саҥа уларыйыылар туһунан кэлэр сюжекка. Саха сиригэр булка интэриэс эр киһини кытта бииргэ төрүүр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Былыр-былыргыттан сахалар сүрүн дьарыктарынан көтөр-сүүрэри бултааһын буолар. Аҕыйах хонугунан сайыҥҥы-күһүҥҥү кэмҥэ көтөрү бултааһын саҕаланыа. Булт хаһаайыстыбатын департаменын иһитиннэриитинэн ууга устар көтөргө атыыр куртуйахха, бочугураска уонна курупааскыга булт буй 16 чыһылатыттан көҥүллэниэ. Онтон хонуу, бадараан көтөрүгэр булчут ыттарынан бултааһын Мирнэй оройуонугар буй 9 чыһылатыттан көҥүл бэриллиэ. Быйылгы дьыллаахха эмиэ уларыйыы киирэн турар, ол курдук таас уларыгар уонна көннөрү уларга буолан эмиэ бобуулар киирдилэр. Тыа баһаардарынан сибээстээн улар улаханнык үөскээбэккэ, төрөөбөккө биһир ойоммутугар улар аҕыйааһын тахса турар, ол курдук учуонайдар ааҕыыларынан уларбыт ахсаана икки төгүл аҕыйаата. Саха сирин бары оройуоннарыгар булт сезонугар бэлэмнэнии күүстээхтик барар. Бу бириэмэҕэ саа, ботуруон, таҥас атыылаһааһын саамай ыгылаан кэмэ буолан турар. Саҥа саҕалыыр булчукка таҥас-сап, булт тэрилин атыылаһарга ортотунан биэһинчэ тыһыынча наада диэн булт маҕаһыыннарын үлэһиттэрэ үллэстэллэр. Бу ый бүтэһигиттэн уже булчуттар маҕаһыыҥҥа элбэхтик сылдьар буолан эрэллэр. Ботуруон хороҕор бүтэн хаалааччы, ол иһин эрдэттэн туохтууллар, элбэҕи ылаллар. Уонна хааны хочолбаттар, потому что в основном бары хаалаах дьоннор кэлэллэр. Көтөрү көҥүлэ суох эбэтэр сезон саҕалана илигинэ бултааһыҥҥа саҥа сокуон быһыытынан элбэх уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук сезон саҕалана илигинэ эбэтэр лицензията суох бултаабыт дьон бырааптара икки сылга дылы быһыллыан сөп. Көҥүл кумааҕыны булчуттар оройуоннааҕы булт обществотыттан, охотпользовательтан уонна департаментан кэлэн ылыахтарын сөп.